Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kembali kepada lanjutan ayat nyang kana, "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka wa iyyahum." Nyang tameugadôh nyoe bak atra nyang tabicarakan bunoe kon, rezeki pakri, "Nahnu narzuquka," kheun Tuhan. Rezeki lôn tanggong ulôn. Allah menjamin rezeki nangku. Meunyoe barang nyang ka neupeugét jaminan Allah Taala, keupeue hinan nyang tamah habéh-habéh? Barang nyang neulakée lé Tuhan bak geutanyoe pakon hinan kira-kira sang-sang na, sang-sang hana. Pakri cit meunyoe barang nyang neulakée lé Tuhan tagunakan watée simaksimal mungkin. Tatakot gohlom seb, tatakot gohlom jeuet ngui, talakot gohlom paih. Barang nyang ka neutanggong lé Allah Taala pakri, cit ka geutanggong, meunaén keu sekadar meunaén sagai nangku. Dah contoh nangku, meu'en bola dua boh klub sagai nangku. Adapun lhée boh klub, bak ujong dipeureubut juara satu, juara dua, juara tiga nangku. Meunyoe taniet di geutanyoe asai meureumpue saboh daripada nyan barang kapeue, jeuet keupeue dak meuhalo-halo that hék nangku. Juara sa, juara sa pih jeuet. Juara dua, juara dua pih jeuet. Bak ureuëng nyang juara lhée, meu'en-meu'en mantong. Hana meu'en lam lapangan. Ka jeuet droen dua mantong, lôn hana kumeu'en lam lapangan, lôn preh jeuet juara lhée keu lôn. Han jeuet, salah atoran nangku. Pakri cit meu'en, basa ureuëng meu'en bola, beuh-beuh bola mantong nang seupôt uroe, meurumpok jeuet juara lhée nangku. Meunyoe meunan mita rezeki lam alam kana akan tanggong lé Tuhan lagée ureuëng meu'en bola kana mita juara lhée. Meu'en musti, tapi bék abéh umu meu'en nangku. Bék paké ngon syedara, bék king ngon, bék patoh patah teuôt gob nangku. Artinya bék sampai abéh umu bak mita rezeki meuseumayang han meuteumé. Abéh umu bak mita rezeki meuibadat han meurumpok. Nyoe sama dengan talét barang nyang ka neutanggong lé Tuhan. Barang nyang ka neutanggong bék that talét, pakri cit adalah barang nyang neulakée nyang biet tameusunggoh. Kesimpulan, rezeki manusia Allah menjamin. Kapan Allah menjamin rezeki? Sesudah wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa, ka seb leungkap meunan, baru neukheun, "Nahnu narzuquka." Lôn, lôn tanggong gata. Rezeki nyang demikian adalah rezeki ta, rezeki nyang madmun. Rezeki bagi dua. Na rezeki madmunon, na rezeki maksubun. Rezeki madmunon hana payah mita teungku, taéh troh rumoh teungku. Nyan rezeki jaminan. Lagée rezeki binatang lam boh mamplam. Nyan jiéh mantong hinan, teutap na peue pajoh. Bak ureuëng na rezeki madmun na, ka sakét bacut na ék bu, ka jak peuntat. Ka sakét bacut teuk ka hana, ka mé barang nyang hantom na barakon. Ka sakét bacut teuk lagée raya lumpéh nyan ék na jeuet. Biet han ék troh rumoh sakét, lam jalông impui suntik bacut. Isuntik dan dalam impui, keupeue suntik? Suntik makanan kana ka dua uroe hana pajoh bu. Nyan talakée bék suntik, isuntik, nyan rezeki madmun. Jadi rezeki nyang lagée nyoe kheueh nyang ka neutanggong lé Allah Taala. Adapun rezeki maksub, nyoe rezeki maksub sama dengan payah. Nyoe ka meu'en bola nangku. Na peureulée bubulu, cok ié plé. Na peureulée beuseuuem, duek binéh apui nangku. Na peureulée beucarông, jak meurunoe. Na peureulée syeuruga, buet ibadat. Na peureulée beurayeuk, peujuangan. Nyoe ka maksub nangku. Nyoe nan tapreh i rumoh mantong bék jak mita sapeue, beutanggong lé Tuhan ban toe rayeuk i rumoh, hana peue preh nangku. Akhé payah cok ragom nangku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, oleh karena yang demikian, usahalah semaksimal mungkin, tetapi ateueh jalan nyang ridha lé Tuhan, bék tapeuhabéh watée tuwoe ibadat kepada Allah. Apakah han meuteumé jak masjid? Apakah han meuteumé jak u Jumat? Apakah han meuteumé peubuet ibadat? Kalau memang sudah melebihi, sempat han meuteumé lakukan ibadah haji. Pakon karena demikian, péng ka leubeh, pakon gohlom lheueh pulen. Péng ka leubeh, gohlom selesai pulan. Péng pulen, gohlom pulen. Ujong sama janteuk, péng ka lheueh na bakri, gohlom meuteuyun nangku. Hakon syarat pensiun ku deurakot, dan pensiun teungoh baru tajak, meunyoe seulamat, meunyoe abéh umu. Ada pensiun tajak, meunyoe memang mantong péng, meunyoe gasien. Ada pensiun tajak, meunyoe mantong sehat, meunyoe sakét. Bék takat, selama masih ada peluang nyang kana, tolong berangkat dan tolong ibadat kepada Allah Taala. Semoga dengan jalannya demikian, insya Allah adalah maksimal geutanyoe ngon Allah sudah. Kesimpulan, geutanyoe adalah ngon Allah Taala dua macam. Yang pertama, menunggu apa yang diberikan. Yang kedua adalah dengan bersungguh apa yang diminta oleh Tuhan. Caranya bagaimana? Peue nyang neulakée lé Tuhan bak geutanyoe, peunoh watée nyang leubeh brat tabri dan peunoh dengan keikhlasan, kehati-hatian. Dan peue atra nyang ka neutanggong lé Tuhan, geutanyoe adalah tatamong sekadar, inilah nyang neupeugah lé Nabi, "Kun fid dunya ka'annaka gharib." Pajeuet payah tajak, jilakée lé keuadaan, tatanyong Teungku. Tatanyong, kon WC biasa, WC meubée dalam lagée bée kama maméh Teungku. Leubeh nibak sekadar lheueh boh hajat tayue duek 5 minét teuk lam WC, Teungku. Ha, Teungku. Piôh lé meudoa jih hina papangat duek hana sapeue-peue han Teungku. Kenapa juga perlu? Ala kadar Teungku. Sekadar selesai, selesai. Oleh karena demikian, bék lalée dalam masalah nyan sampai lagée ureuëng piôh lam WC meubuleuen-buleuen hinan. Sinan maté angén, sinan tuha, sinan rayeuk, sinan lumpuh. Hana meuteumé taat kepada Allah Taala. Inilah sidang jamaah. Oh ka tataat, kembali kepada aturan taat syarat bak abid, kembali kepada aturan taat syarat kepada ma'bud, kembali kepada syarat ibadat, yaitu syarat daripada ibadah. Lhée macam nyoe memerlukan kepada ileumée. Ileumée adalah neujok lé Allah Taala bukan dengan tiba-tiba dan bukan dengan cuma-cuma, tetapi ileumée neujok lé Allah Taala dengan usaha. Karenanya, usaha sekadar maksimal dan menurut watée nyang na. Demikian penyampaian, mudah-mudahan na manfaat.